मोरा मन उरी रेदु मखुद पाइरे हाइरगा फंपाक अदुदगी फना शांगना सिंथोरकलगा शना कुनुंगा सिगी मसी मरुम मदा लैरि उरी रेदि मिहुल दंग दंग सोंगना मथमोइदुदा मोरा मन ngasaiदगी हाइरिबा सिमा यानिंगदबगुमना उरी तत्तना करिगुमा खोंजेला मनसु मंगोंदे इंसिनबगुमना उरी रे फाउरी मोरा मन उरी रेबु लुमसले हाइरगा महकना अकीबा फंगनी येंगनगा लैरि सिंगलेन सनाना मखोइगी अकोइबदुदा चटलदना कन्ना कन्ना लाउ खोंगरिबदो मरुमदुदा लुम्मगा लैबगी उखिदबगी वानी उरी रई वखल्लदुदा अशुमननी कोंजेल अमना हाइना ताररिबसी नहाकपुदनी महकना खौरांगना सही सा कया सिंगाइदुना लैरिबा महकी ममांगदा थोउ नंगना अदुमना लोलिबा करिनो महकना नहाकपु थमोइ सेंगना नुंगसिरगा कोंजेल सिंगदो ताबददा उरिरे खंगमदा माकी मशाबु खंदुना थमनरिबा मोरा अमगी मखुद अदु ताप हाइदुना लाक्ति इंथोकलगा मरुम अदुदगी फन सोंगथोरकलगा सिंगलेन सना हाइदुना कोंजेल हौना मखुद कदो तिंथोकलगा कन्ना लाउखि सिंगलेन सना कुनुंगा सिदगी थोकी हाइदुना तौरमलबा चाउ सांगलबा सोंगी शबानो चपलेबले हाइरगा ममाई तपना लैसलै मोरा बसु खामबसु ngamaudri maya ka thoklaga ngakna uri re du de yenglaga lai mamai fat lai thorak le hariga chauraba chinglen chena ingsa ba gumlara badu makhong dam dam thanglaga uri re gi mai kai tamna sangsilak dam sumna tauringai mora amba ka sindu dagi sen thorak le hariga uri re haina uri re mai kai tamna masado song silaga tap launa uri re gi makhudang do pairaga lakir marumam da singse sumna tauringa ya haidna akiba konjela mada kanna singlen sena sau sanglabadu lauri hairaga makhoi gi mai kai tamna sen silakpani khachikta da ngai bani magi ye thangba chauraba khongpa aduna uri reibu kauram gadaba adubu morambana laktuna singsin kibadagi palaure humnu chatkre morambana urirebu khanjale hairaga marumadu da thamli ashumna leiringai manak adu aidu da leiriba pura shana kunungi yaga adubu sau sanglab kiraba singlen sanagi makhut khu sau makhong khong sau no kaure hariga dam haiduna thugayin khairai urirai mahakna hoksik tawkribadu karino khaiduna khangjade masa thakdana khai hi kapli morambane urirai yamna thuna thorasi law thorasi law urirai makhut khudang do pairaga mafamadu di laktana singtoi hek singthokpaga makhoina leiramliba mafamadu da amukka shu singlen sanagi sauraba khongpak aduna dam haiduna tashirakpani urirai tarangam satkri moramba shukari tawgadabano haiduna masado barama machatna sana kununga sidagi bun lanthok haurabadi haiduna ma urirai sibu makhut khudang pai dana laktana singlaraduna khoina leiriba mafamadu dagi thorakli ning phambal chauna leiriba angama thaugi phambal kaya sukhillaga leiriba ule kang kaya amadi pungsai saina leiriba kakhaladu fauba yauselakpani ekta chinglen sanana kanna laure hairaga dam maidana makhongadu thangthoklaga makhul aduna ariba pochai loina makthuga inthuba amadi leirama pochai mamangda chelariba taibang mioibudugi mai kai tangna langna tanarakli morambana uri law yamna thuna law machilla du dangang ribado moramba karino haidana khangdre garo mai kai senggadabanu khangdre adubu matamasida laikhidraba madoduna hairamba napangal thongna phagadabani innamang maktuda tamthiraba singlen sanaga mayongdaba matamda wakhal mangba yadi shafadaba mai kai yengna nathwai hingnaba chengadabani tanaraksunu mahakna wang shau sunangongi chamarak henshenu nangi na thamoidu mo siengna akiba do malaita na thwai hingnaba chili mamakai mahakna fangbada wana thokadabani ningsinglak laduna moramba uriregi makudang sena nan thoktana bana pairi urire shumoramba gi makudang adu da sena pairaga mamaidu hannana yengna moramba na choro singna uchilna chinna sana konungi chauraba lanban leiriba thongjau leiriba do lan thorakle tongjaw du sing khairaga pairaga leiribani ashumna tawringe akoibadi lamoi kayana kan law khongjela i matamasi da singlen sana song thorakle hairaga lanman gal bo haidun makhong adun kauthoki lanman machet kai urirebu laktena paglaba lampa adugi napi marak adu da moramana chingsingna lakli ashumna tawringe khangodana karwai waidi ki pasil libano shapu kana bo haiduna makhong pak adun uriregi makudang pairaga singlamliba mora amagi masha tamna kauthokibani apikpa leitu masha ma kauthokibagomna moramba
ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯚꯨꯞ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯣꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯠ ꯆꯤꯠꯇꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ ꯀꯤꯔꯔꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯐꯔꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯩ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯔꯕ ꯍꯨꯏꯌꯥꯗꯧꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯜꯂꯔꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯧꯗꯣꯡ ꯊꯨꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟꯃꯨ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯨ ꯈꯣꯏꯔꯒ ꯁꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯤꯒꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯃꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯤꯒꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯔꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯅ 이마 모란바 하이드나 마실라두다 소리 춤을 떠오르게 강호우드나 아쿠이브두다 모이싱네 라우보 콩보 핵다망 우라우 타라우나 타로 마타마시다 나칼라마롬나 감다오리 굴라시다 라이리리바 쿤자싱수 ngarang nga sigadi nahan makhaiga manadaba kullashida mawong matawrakle khannaraduna tumnura laiba kinaraduna mahai ningkong makhoi kudong thiba sibu nanglargadra haibagi mawongda yamna bakana mayum asida lairi matang tanja asida uriregi mane bembe mamadi mahaki mama samjai makhoi sumamit nikap pogab tanja sanari bembemna ipa urirei du mawakul mapau khul tade mahakpu tasingna tumkhibadagi तौरीब मयाम अकीब खोंजेल कया सिबु ताद्रब साला निपिया मथंद कीदन निकलग लेरम बसियाई चलो अंगांग से आई सेनरमकी नंग उरीरेगे मनाक्ता चलो नुपी मसादो कोक्थोरओ मयाई का सिदने फक्सांग थारगाई खोई फमलग लैगदबनी मसिदाई खोई तुमनुब यारोई ngarang nga sigadi mawong amani tawraribasi fuk launa hawalaga bem urirei ka tamna changai adubu urirei famung adu da lairamdre masado soi tu sungmani sakom adu da prap changsele laite thong adu da yenglobadadi thong du pona tharamda karum ngaksilaga lairam libdu madu ubada thabibro moi papa thabibro urirei lairamdre samjai su pakhat poi gai boi mihul thol senkat keduna masa nupi adu pamli hairaga senthore kari haiba mama urirei lairamdre ba se agang se payo खुदाई नमाई तात्रे थोंग अदो हांगतोकले हाइरगा मपालदा कौब लांगबदि याद्रबनिना थोगलाई मकुता लार्टेन थोमोइदो पाइरगा इना खल्लु खा चंगसंगना येंगी अदुबो उरि लेबगी ममी फंगदि मतम सिदा करी तौगदोन तफुं खंगद्रब मनेगा मामगा अनिदो मकुक कोक्साउबि काय निपिया नंग युमसिदा थोंगी बोरोल चेने लोन सिलगा चक्सिन लेरमो आई लार्टेन थोमोइसि पाइरगा थोंगाला स्वाइ फाउ येंगलोगी यारोई निपा थोखिनु निपा आई मंगहासु यामना नुंगाइरमदे ngasai mikap ama tumlingaiduda thopikino mama ai thanda yumsida lehobsu kisai nipia nangsu khangliba natra uri resi ai khoigi isagummak nabungi machani karigidamak mahakpu yumsida laitragai khoina tomin leisingadabado karisu tore ain hairibasini thong sina lon silaga layam ai aswai phawdeng yengloki nupi masani ni nasani pi uri reido changnupi chang bembemi mungadu da tan selam le hairga thonge poron chena lon silam laga larten dawai yo paira mak thongal tamna khonglai thuna thorak lami larten dawai gi mairi adu su khasik tang lai thai kan urau tharauna lau khungbugi makhoi khulla sigi nongpu mai kai gi tarakli masado lai ta pham khangre do samjai di kodai nu chalang da ba koigi lairek asida khanguduna thangam mi kok tak chaure ba kai sala du chang laga akiba fangna shabtra trok labadi kam dogani aibu magi hi torot khondana na loina badi ngasaya chang ka matam da su mora maga loina ki ai khoi ni yarak loi khanna khoi tum khraba khanda mora magi manak ta mak ta singna chat khraba chala lorden thawai do phachana tapna laithare hairaga masado kolap kiboi lakpoi hanna tuni yengna mora bo khoi gi mayum tamna laklami mora bo gi konthong se du su yang hang tok laga lairami yori ta famdu dagi ka khalak laga mamang thong du da yengno matam dadi mo khoi gi mamang thong da mapal dagi chojai tha dun lo laga lairamli to khyau chungi o moramba ka ai khoi be ma uri rei ga sung soi dana kada ai no lairam nagani kamdoni side
Jamia Masida Tagluragati Rugani Haiba Sumiam Singam Teavirak Kidram Yum the Gamapal Tokasi Hibigaro. Bushikulasiki, Amatoy, the Warrips, Oi Cabin, Midang, the Toglam Lamadi, but Sangma Masagi, Matai, Oigatabani Haidana. God, I said Krabanos, you can be Mashadable. Laitapam Congress Samjai, Masase, Yum the Hanjel, whatever the shoe, no be Masado Bukari, Toklamani, Mora Magana Pulam Lagana Kadai, the Wulam Gadriba, Nasi Akiba Pang the Conjel, Hona Lao, Kong Tark, my gay Shomda, Selaga Yin, Washin, Achum, Oirani Haidna, Shamjai Kalaraduna, Mark Lartin, Tomo, you buy the Conjel, Tariba Kulsik, and Nongpok, Sana, Kunuma Shomtamna, Laklami. Somnana, Urido, heck the loud and a cuply Mashado, the Matina Orotari, Matamasila, Shaw, Shangla, Singling, Sanagi, Makul Animakto, Nakal Oyetik, Jara Subselect, Hide, Uri Mashado, Makul Animakto, Subselaga Tankale, Uri Maku, Pedring Cow, Chow, but Singling Sanagi could chow on a pike, but not hope with the light than a Macong Makut, Nat Mashata, Machi Power Ling Bangam, the Machilla do the assume the Uri surely. I don't tell CHAIBI, I will see trouble at Jinglin. I show Nangina Nakala Libani. Why Gayashi Masila do the Tumanagi, Matamashi the Nakala Somna, Uprag Upselaga, Hector Pakla Balampaxi, Napi Masia do the Tari, Moramba, Mamikla Karaka Chingakli, Masagi, Mafunko de Makta, Hector Ikanga, Punte, Punyom Yomani, Fuklana Hagulak Badingum, the Vanina Tapna Masadu, Shagul Hiraga, Makuk non Kalaga Yang, but Ure Tabo, Gimangala, Donatong Lom, the Gayashil, Shauraba Akiba Fanglava, in Saba Singlen Sanagi Makuta, Uride, Pino, Uride, Lao, Kong. Cup the river Uri, Masilla do the Susing Sana, Akiba Fang Nangli, Lauri, Kumi. Karam Toshige Morama Kalai, Akoiba do the Yingi, Adubo Pambai Late, Masaki Mapangal, Fau Pachana Shumta Krabanina, Karita, whatever no Kangjak the Moramba, Mamitigi Mapita, Lapia do Poiri Hiraga, Conjel Tong how long a couple of leshum, the Magna Kalapatuda, Nakal the Lady, but Singlen Sana, Mamai do Fat Lona Latori, Uri Shumakona Pine, Uri Shu, Saya Tamba Boot Prep. Kum la Singlen Sana la Toki Mike Edom Yen with Uri. Iko Kong a table Gimangala to da Moramana, Maku Kuru could claim my Namlaga Masako, Lapto, Napi Foy, Ramoni, Yang like Kapaga Lam Libado, Maki Conjela Duna, Singlen Sana Sibo Morama, Maki Manak, Laknaba, Uri would Tadok Lamnaba Haiduna, Maki Pangal Tauna, Loxing Putok to Sheribin. Soon the towering air shown the gi, Lak Larido Shamjai Shu, Kungi Kunjin the same boy Lak when Uri. Arapada, Akiba Fangla, Mio Bigi Saban man, Wang Shawromi Sakamana, Lip like a lady label on Pak Mayida. Tuka Nakalamada, Lampaki Masida, Masako Laptaura, Kapoi Lawi Tauri, Mora Magipibam Suri, Kangodan, Makuna Pyram de Balarte and Nantaki, Laimai the Pro Hide Natashanki. Fukagalai. Moramba, Masado Hiram, Atuga Machilla do the Soli, Nang Larabadi Aibu Lambao, no pizza, the Kutagano, Hingsai Tamba, Nak I koi sanning cold sickening tower and Porong Komgi Masana Tenang the Hingsabani, Porong Konging Togi Masasing and Sanadi, Aduki Matik Minung Silai, Mibu Karam Namahagna, Yopi Takpiganin, Minung Sisi and any Haibakangi, Adu Nang the Singlen Sanate, Nang the Hingsai Tambani, see hiding Ida Chinglen Sanado, Makutna Makakana Pai Credo. Kanabu, Uridaibu, Aduga Makutna, Madura Matabak. Dum Tilleraga, Akiba Conjela Matalao Kongli, I Singlen Sanani, Haibagi Monga, Moramana, Naram set at Napa, Torong Kong, one and Angumira Kibani, Namai Bemashana, Henbish, Nangi Maram the Shikibani, Fatrami Fatra Hingsai, Tamba Fatraba Koyum Lai, the Sumatic Sami, and a Patrabanha, from a shided life from Natinangi, Nangan in Paraba the Aiga Lambano, Nupisa to show me the Kutag the Bisharu. Can allow me, assume a towering in some giant Nakalamarom, the since likely higher or Chow Shangla, Akiba Fangla, writing Sabato game of Kota Pai, but Uri in Haiba. Uri Haira, Conjel Hona Lauragama, Sensensi Kadai, Senki Kadai. Maklang ni na lepa lady samjay nan makai mora mana chauri sangi aidana kaisal ni haidana mora ba amadi madaw na haisili badunati hingsaya itamba akiba fanglaraba shong sabani Meerel aira kangtaba sini aidana kangara duna samjay makut ani dun lonare hairaga laikai miyam tanaba o laikai kulla sida hingsaya itamba thoklay nasana sagi thawai hingnanaba yumda laibagi muda thoknaraklo ai khoi punna lambanara silan thengnara hingsa ba halas ai samjay akan aray
ba khonjel ta kan lao khongli achik ba ahing sida mak na lao du di khulla sigi mipum khoding mang na tar boiri adubu akiba phangna ma sanik na lairi asum na tawri ni khangau du na singlen sanagi mukta pai uri rei lakna lampa du da lang thoki duga mora ma da mamit khane yanglam laga makudom bi thilami thangna mai kupta samjai gi mai kai tamna makhong dam dam thang ne hairaga shaur ba chingmen sana chen ki samjai su ma feeling yan yan liba kudai ma tek lak na lang thok lam li hairaga ma khau tha na ma khoi gi leirak yum ta ba dom de chen ki ma ki matung aki ba fanglar ba chinglen sana du inyaki som na mang lak na napi marak adu da lang thok lam na ba uri rei ma sha du ka he na di sok tri ma na ta sele ba napi ma fa madu kak kut pa na ta na phuk hawal ing Moramba machila du da suana kapai makong shekli morama ne lairi ba du gi manak tam la chen silak le hairaga morama bu matha da chena ko lag mamit ma pita na morama gi makhajai ani da makul ani du nan biraga moramba laglo hagalo nak asum da son tharaga leiba gi matam nati hagalo moramba hagalo aidana mamit ma pita na kapcheri moramba su uirai nang chalo kullasi thadok tu nang hauksi mak chat kro Jami oi pum namak ana sukha mayadana awa bagi saina phangragani masida nahak yaw bagi mathau tadi chatro khulla sigi khunjul wang ma somna nak chen kro na thwai hingna na ba chen kro na yum mai kai tam na chen khu ri re kana na suma sibu lamba na ba ngamla roi da ba aki ba phangla ba khoyum lai fatta ba gi langol oira ba chinglen chalani chatro ri re chatro ahu khuna maya dagi si i othokli moramado somna samjai akiba phang urau tharau na laikai miam chu ta na balao khongli dam haidna hingsai damagi mong chinglen senadu na tanak na samjai phangda ba kajik ta ngai ra ba kala du da mayum dagi kunja miam sing du loi na mag thokna rak laga ure ma khoi ki lamjau du da chau sangla ba hingsa ba mom na siari ba do samjai su hut laung na mak mayum madom da laisin bagi muhutta karai wai de laisin sige de na khalar da yum kana shumi le ho da mora mo hai thongal da fat laisin ki bani singlen sana da fat launa laisin mokhut ku chau tu na lamak bani mora magi kunthong che ga pung khot kare adu marai ba fa na samjai samna da lik bani ma khudai gi ma to la du khum na chat kre ba ha gi ma khut ku chau du na chen silaga lam silak pada khajik ta dani ma ngai ki ba pung sai bani konthong sai amadi ma khoi gi konthong adu da lairi ba sambal pom namak ado matama sida samjai kari ta uga da banu khangre pambai leitra du na ma yum masida di changla ga lot padu yaroi da wani makha thangba yung ge na kha na chen silaga ningsha sur phuina hona ma masila du khumjali hairaga pakhat na lai tamasida idana kan lauri hairaga chinglen sana makhong dam thangji laga moram bo hoi gi sumang adu da changakli Jami am sumai mai aki pakhatna lau khongna dana kapna ba yaure kul thadok nagada bagi sena gada bagi torak tamasida samjai bu tanarak lamado sumanga da makhong jau duna dam haina saptra tawna thilam le hairaga mafama sibu thadok lamlaga thongal tamna muk sen thorak laga aki ba phangna khunja miyam sibu tana namak tamak ta hauna lauri leirak khulak adu dedi khunja sing mai hulla sibu thadok na ba chen thong arak pa su yauri Madugi mai kai tamna sauraba hingsa ba singlen sana chongsen silaga kunja sing na makut thaba haukhre kunja sing sok ba haurare makut na tap pasan prok met khai ga hat pa yaw makhong pang chong silaga nyatchen ba yaw kunja sing urau tharau ni asing ba khara ma khaidi mapukning akiba do phajin jaduna thong shet ne lon silaga mayum de laina ba su khara ma khaidi yauri masimang ni taurari ba samjai ge loina ba bem do masanu pi api sakada ba koli hairaga mayai ka du da thongja udu da bu yengna kapning ba akiba pom na makhang silaga hik haiduna matha moi ning na leir samjai su yena khadu dagi moram bo khoi gi maning adom de lak le hairaga lere khulak adu da thabal gi ngalara mangala du da sau sangla ba hingsa bana kunja sing mai hat ba met khai ba tawna mathwai lori ba sing adu bu yengli thangna min kopta ma ki mayum na matu masha le hori ba ning singlaktuna anga kari gum kaptuna khonjel thungan ba tar ba di soidana khudong thi ba tar ga ni khan sau sangla ba hingsa ba duna awang som da sum makhung na chongsan kunja ka ya hat panet pa tawri ngai ma fal launi li thorak le hairaga mayum thonga la do tam chen ki Wahudre tahudre chingsa baduna shu sen selak li hairaga thong du kokok thilli tabra be mem tabra aini napuroi bani thong sang to
Bemem thong hang thok bak phal launa samjai chong chelei masha pum namak humang na yom le ni ba karino tawri ba sibo karima tawno samjai na ni pe nate masi kai sal nate akiba fangler ba mira lai khangna ba hingsa ba gi mong man ba adugum laba amani masi dai khoi kullasi thadok tuna chen ba su yaroi karigumba ai khoi na selo ta ara ba sumhak na tanarak mai khoi bu khalaragani khoi gi fa ba di yum masida imung masida makhe langna tumina leibasina khoi gi yai fa bam oiragani ni pi adudi ni pa kamdo gore uri reiti na hak thangrak pra Sasur sang hon thai uri rei palak badudam uri rei gi mafamda thokiba lampa ata lakna langtharam gi tam madu tam mada bem di ma mathamoi nikpada loi khri mapi ta na kapi angang adu ngasidi kari no mino khangde kapte mami tingak panglaga mama da amung yeng mapa da amung yeng tawraga lairi ashomna singlen chana khulla sigi laikai lairak sinma thunga hekta wang shauraga ya ira kanna lauraga mahakna yum kai khongpak ne khai bi yawi daibang miwoi bu lai mai di in thuraga mahaki khongpak tun namlaga pungpak ngai hekta mak pathibong maril loina mak thoko makai hat pa shauri shumna lairingai khangaudan hanuba amak mami sumayik sing udaba mana su phasina tadaba naitom yumdom pok laiba yumma khak lainami hanuba se bembem khoigi lairiba laikai edugadi tongan ba thangnaba laikai amakak laikaina adumak hanuba sibu yengsin biduna lakpani adubu ngasi ngarang sidi hanuba sigi mayumda makhoi kanam te lekpi dabadagi mathanta lairi boiri ahing mahak mapala thoglak po oina mamang thongdo hangtokpaga tapna mangola tudagi sumang adom na kumthari matama sida karigumba sao sanglaba mami yama makhoi gi thonggalda fan songbugi mawongda mami sami oina alasina uri kanagi mo songpak naidaba ngang no ne numidang sida thabulgi mangal sida telangka pairi basibo ai kanagi masana nakpa thorai macha wang naga chawraga pre pan chong ubaduda telangka thaboi ahingda khallure Mangau thiraba tamchiraba hingsabagi masa oiraba singmin sena mafamasi phau hunjama singthingam na hat beloiraga ahaladuna laurakpadigi phallau sumang matola du tamna songsile aduga dam makhong adu thangselei masa du su matrang ka khai fizet thigai kaya sueli mamit aduna ahaladu ta khana yengli matin oro ga taba makai shumna lairingai ahaladuna masilda kari nungang la mamai hek lai thokibaga Haladugi masa makhong makut adu tap haidana singlin sinagi makut aduna paikri aduga wang na tanggali haladu mamai mapada thangiselai kanano ne tawri basiba ai sa sibu kanna ye chanbagum tawri basiba ai ngasida lairel maka phonglaba jatla kana laibage ai bu kanbio lairel ni isa yetle aidana lauri mamai manak tamna ahaladu bu thangselli ahal sina mahakpu lairel ni haidana hairi basibo pendraduna wallarage haibagi matagum adubu ahaldudi manak tamna thangsela basu maki mamaedo ahaladu gi mamitadi marang tangzilin gumna urra boiri kanna lauri madudagi singne sanam masil phaidekli hairaga ya haidana maya ka thoglaga ahal si tamna loksin kodakta ahaladu wakhal mangkre wantakri madudagi ahladubu makut ye thangmanuna supai sile hairaga maki leirriba yum madu tamna lakan thop haidana langsin kibani yungi mamang thong adu pung segai pung phau selaga ahladu pura chuptek natek imung adu da paisen ki phallaung amuk song silak yum masibu summa makhung aduna hekta nobab kabugumna do haidana kauraga pung segai beni nakalla somna khulgi nongpok mai kai lampak machi adu da tali kananabu Moramana urirai bu chatlo urirai nang bu chatlo aiduna hairi adubu urirai yaba kauba laiti moramba ai nang bu thadoktuna kulsibu thadoktuna chetpangamloi kulsigi kunja singbusu aina nungsi nangbusu aina thamoi sengna nungsi waidu tabada moramba sauna nganglambadu chaplim mathamoi da khangaudana aingba ithilama phawbugum tawi mamita mapira selaga urirai sidi yengle Shoktaraba song sabaladuna uriraibu makhatana wangang busungamda makut adu hairaga mamita mapi sintari urirai amukasu morama bu chena konchinjaraga moramba ainang bu thamoi sengna nungsi
Duga kulasidasu ine mama amadi makoigi pikliba machasu leiri. Kulgi nungsiraba kunja singbusu ay tasengna nungsi. Thawai tharabasu ay mafamsida thasagi. Ay mafamsida thasagi. Morambana urirai. Aybu kari hayo haybano. Tarabra. Kulay kay nung changli hayraga mahagna masing tingam na kunjasing hat kibagi makoltanan nildaribasi. Lao kung amika miraw ko su tari. Ay ko'y kulsigan na ba kulamata sulay teloy na magtam na lawong ngak na nalay na ba nina tang na ba kuldagi ay ko'y bukan balak na ba su ay tokte. Ado na uriray. Ay raga no makata na moramba. Ay nang busyo tadok to na chat pangamoy. Ay nang butamoy siyang nanungsi. Si Hayraga moramagi matadi hiikapse. Moramba makulado tangkalaga mapitay toksay. Karita widabano haydana ma wakalado kanpam kangri. Sa sursang no hontari Hayraga ma karitaw sige haydana kalay. Tamasida laikidreba madawna. Nom uriray na hayeng lakani hayban numitudan. Ibong moramba. Ning sa sorpung pamyaw sila kadore. Kutsatik na nabuhay hingga numit babayari. Ado ibong Idaw na kaligino soiran parang pangang nangang libo po. Idaw din niya ay na hayang way. Yung kapala pawalay idaw ni ko. Nung sida ko ay su. Nadong na kaligumba laibag tida na lay kita batok larabasu. Nang na kung sa sing nasibo lamjing do na afaba lambi kita puga daban. To ibang nang na kaligumba na tamoy suwan tarak pa wakal pungning pum na maghan tarak kumatamda. Nang natatanakan ka dabadi ningsing ka dabadi. Nakakidamagta taibang siyempre pamapumahak na matampom na magtamating pangada bagi ngay doon na layri hayba si magkahugan. Akangkan ka daban inipahama oy rabadi. Akangkan bata na pum na magsibu hangam rabat honggi palariba sodugi sosay akangkan man oy ka dabani. Wahai duhay naman akong udadsing na tarai uriray na moramagi makunado pirating kalaga hagulo hay na wakal tarak pada hayra kalayran. Moramba pukaw gali. Moramba hagulo lao hagulo. Uriray. Aybo sana ako nung masigi may kahitam na pusyalo. Karigino moramba. Karigino hayo. Buda pusyalo uriray. Ay gisil sina hayba dadi. Nangonda mapung panagyantahan mga amloy. Ay na hayba dudakak nang nataw ko dabani. Aybo sana ako nung masigi may kahitam na pusyalo. Siba tiyang ba anigi lang da ay dilip larado na Singlen sana sibo ay ko ay ninal. Sama mayong yarasi. Uriray su mapiyado tay toglaga. Ay su madumagpami. Ay ko ay nina. Taway ko bagta haplaga mga puso. May tiba pirasi. Laglo. Ay busya na ako nung tam na pusyalong. Morama busya uri hayraga. Uriray na sana ako nung adoy may kahitam na sikli purakli. Sum na singlen sana hekta mak na mangantakan bayara ba kunja sing hat patupaya makay haluraga mak mafamamadalibli hayraga makut animak adu kan na konsilaga nong modulatiya ta mamay on kalaga kan na lao kongli masadi libo pijet pegay sing adu su makut na bara foydan lag na lang togi Tamasida kulgi kunja kanago makaradi machilda makol toktana mayum kaisu soktana imungda laina bayaw amadi masimarumda laina bayaw tawri. Makoy na sukhangle lang lava makol mo tuklarabadi damtiraba hingsa basina soydana maki makoy bu hat kigani haibasi. Aduna kunja sing hingawriba makoy sing ado tomin na lainari. Ako ay bada arapadagi lamoy sing na kong na nagkaplaw-law bagi makol na tana taibang kanagis makol takit. Sumora mabu uririn na saura ka po silak pa na saura ba lanban na do lansin kri. Kadayo no moramba ay ko'y na tiyang gaduri masibo. Siyang uririn ning tawgi pambaalanga sida ay bo nang na pusyalo. Kari pusyalo
pushalo ay banahak na pushalo riday sumora man hairi badumak ningthaugi phamba langli baduda mora mabu makut samli hairaga pushali sauraba misauna phambagi phangal oirabanina ashuki matik phanna chauna leirani pambala duda kakali hairaga ramabu mahakna su sauraga mora mana sumapangal fuduk laga kakatki pambala duda makhongda sangna tingthuk nga tharaga ning sa sur sang no holi urirai na manak aduda famdeng na leiri urirai mafamasidagi yenglakwa matamda sana ko nung ipungmaya si kaya da padjakrabang ayasibusu koyum lai gumna isa sida pauksay isa magkoyum lai ama oibagumna karino na hang na hairi badu moramba ay butadok tunan na jaktibiyaroy urirai nang na oy thang basida ngan thoiraga laigadamani aina anirak hairi basinak wakal darabra urirai ay soidana ngan thoi saki para mak oy thangmogi phambala duda kakhatlaga ngek phamthabaga masaji makuk uru ngaurakpagumna urirai tore si khapta sunatana akoi badu mak masin marang oina urai mora mana kaurak liba hairak liba khonjel du phauba ani hom thokna tarak ledu urirai nang mutabro urirai makuk adu makul ani na sena pai sile hairaga ai kok yam thang hawi urirai akol tarosi nangna lay marimli sana hinbegi mawong mataw sap sana lauraduna na kinasa sakaduribane na kalaraduna tamchiraba hingsabagi masak oiraba singlen sanabu sana pampak mayaya si tam nakaugadabani karino hairibudu maramba aina hairiba sidang taw nang aibu tajidabaram uriday tajay aina thawai haksang phumnamak nangonda lumna thajisay adudi aina hairiba si tawgadamani nasa nai tong poksaba karida soiki gadage ngam ki gadage haidna napukning do minung siru songna moyadu khudum sanna nasani pa amat kaubugumna singlen sana sibana hakna kau uriday kau tintharagano nong ngan krabadi phumnamak ai khoina kaidong nung sa mayong yaba yararoi kau aigi idaw nga aingonda law singduna pakhong san nuna taklambadu makni aina pakhong adut phong nuna lawadu bukai nuna haujik tawgaduri basi kauro urirai kauro matam tinta kragani nangbo urirai mak wakhalladu tarang isasat adubu mora masida mahakna thangai mak sengna thajaduna makut ani do lonanaga imagi singlen sana haiduna lak tan kauri konjela sidi yamna hauki banati adubu lay maren bi sana henbigi phamba langdap mahakna ngan thoiri hairaga kaurak labani maki mabuk thoki masa sakliba chinglen sana gi na padadi khonthang yaina hauna bu tarakledo singlen sana do aina akoi bedu makhong dam thillaga mai kai sinba thongna yenglai ningsinglai adu ngai ma ki nung siribe mama sana hinbigi saktam adu magultana yomlari bido ma ku piklinge matam na mama na makhajaya ni sikpiduna thangkatlaga mahang mathada sena kolaga masabu pamna thabung ton haidana nauthi sana tumamdai gi matamda nauksungki badu ningsinglak makuk adu makhut ani na pairaga ya haina kha awang haina kan lauri singlen sama le palaitana uri re shukawai kau mama nasani pa singlen chanabu kau mama haidana ningthau torong khomagi mawong lauraga mora maduna su ningthau phambala da tonglaga hairi ngangli inchali urireina lepa laitana kaurakpana mafamasida makok ado prang hairamli hairaga ahuba khonchela mada kanna lauraga yamna khonglei thuna dam thangna nongpokil lampak saning khulla sigi sana ko nung mai ke du tamna sen chat tuna chinglen sana lakam makna khullai kai lerak asidi sen khibada hek tamak yuara habugumna leiba ka du thak nikpani yum phawba khaong haibani athu matam nuksit ki mamang thana prang launa ma khoi gi mamang da sen selak le hairaga ningthau phamba langli badugi mamang pak laba chawraba mafam aduda pal launa lep lare maya krak singna
karem na minok ama nok lam ning thau phambal da tong lariba moram ba amadi lei mare mi gi phamal da tong laribi uri re sibu mamit khani yengi ning thau tong rong khong na makudon bit thilna ai pa gi bungo chinglen chana khong thang dam thang na kare na minok nok na changsila ke tawram do chap lepi makuk ado mo ka chu prang hai ni yeng ipa na nangon da kayarak hai kre are iba mapangal pumnom putok laga konjel hong na law na ngang lari bani ko mora mo dusu ipa na ngang ba sekpa hojik phau ba na hak indri ba kari gino mama nasa sibu warak watemo mama nang ginakutta ay na pumnom sinakrabani mora mo dusu yam na mana ning thawg torong khong bagi mong na ni hairik ngang libato uri resu masil da lai tong ba chap manakri ima gi bungo moramba Imana na hakpo asuk yam na ningsaraga isa na itong poksa ba ni kalaga nang nangasipaw ba imana ngang basak pa yadri ba karigin ima tawaya si taraga na hakpilaga raw makut kutum ani maktulay mayro dam tinasinglen sana mayaga do paiga ising na makyasik hairaga ngarang nganglay hayo ima si taway taraga na hakpilaga raw ima kaina may sak na hakpanglaroy raw Singlen sila, yay! Kan na law sila mamitagi sumapitan. Ning singlay adungay mamay biyama sanahin bina. Ning tawgi mazay bima kaya kau na maraluho na mamasani pa singlen sila na hay ba matamda. Singlen sila na amataya kita ba matamda. Mama na matoy na dum sisin na ba to. Laybak miyamang da isa imaupang na layga na bagi saruk na ay siki ba na hang na pamli ba siya. Ay na mama sanahin na toy na siya ikimamisay do ba nining singlaglaga. Kangam na ba siya na akol matamoy nung na pabugum na tawrak liba. Ngang litay makata na uriray na mong iman manda kay masila dudagi wahay kayadong ngang na toragli. Ima na ay bayadra ba di imagi taway si takra ba takani. Tao buhay rin lamgi lamoy kula sige ako ay wadalay di ba kaya rin hinsaraga na po isa ay na pangsabagi mahayran nga si ay na panglari ba siya imita imaupaw uba pang na ba. Moramba mayaka na ang ako pang na uriray na ngaglagli ba tubugiyan kay. Uriray masa si mangal na ibagum na lay maringi pambal da pamli ba tubu urakli. Singlen sanad su masyado konselaga ang pisakum na hinay kaplaga lay. Matamas sida uriray asawa kondokta mamit adog imong angli hayraga konsel ani tok na karam tawri manok ang dilawri hayo nang imana hayo yara ruidra imahagi tompok imanan lamuhi niraga poksa kiba tompok kan lawri matamas sida kangaw na sana ko nung masigi amadi saning kol akoy wada layri ba lamoy sing ngarang nga homselak lido sana ko nung masida purab lay marin bis sana hindi konsel ka mana ba tarak patutam lamoy sing anong ngarang ngangi adobo singlen sana masyado tagtanik na konsena layri adobo kamagayada kay mura masin ingit tawra faw lip ta kay mongo na faw haniyeng na mamit imong ngangli hayraga lauri kongli mamay tangda pamliba pambado dagi jara masyado malang pada tao na paikalaklido kanabu uriraido masyamdo barang pare hayraga konsil aningom tok na malang ado da tao raga makudom bido na chinglin senado da tinna hayri nang da sijakro haydon hayri chinglin senasu masyado tangam na manakong na menselaga ngarang ngaway ngaki mamangda apukpi mamagum saktam lauramba tangda ba mikupta akiba fang nang da siya krohay doon na laurak pa sida ngak pa na kamteng krido kanabo moramo doon. Tama sida lamoy singa doon sana pambala sige mamanga ngarang ngang naloy na magsiyan sinarakle yom sinarakle do lay marin bi sanayin bigi sakta makoy gi mamita uraring aduga mamangi matamda lamoy singa siba pulap kauna sengkok tare na ensang maten tare lana lamoy singa latol kaya gi matakta thar ga pizza khiba dugum na makoy gi mamita urak ledo lay ri ba chingmen sana gi chau sang ba akiba sakta mato lamoy singa do ngarang ngang na lay marin bigi sakta uri ba duna makoy ba sharu la o hayo na matinjak thabugum walarak le kudak asida lamoy singa sige mamita ngarang ngang laga pan lamoy singdo singmen sanagi mai kai tamna chong sila singmen sana su makut ado haidok laga mafam adu dagi mak
haugan na machi leng ba ding ngamda ya ina tharo maru olaga lamoi sing adu pop pop thom na mahak na pet pet na khai na hali adubu uri rei akiba phang na mahak makut ani maki makudom bi ani do thinna ima gi bongo chinglen sana iman haiban nang kari gi yada ba thabak tauri ima gi bongo nang da sikro haiduna konsil akiba phang na makudom bi thilna malang pa du da taun kudom bi til matam mo si lamoi sing suma sing tingam nang chong silak le hairaga singlen sana gi masadu yom sen kre singlen sana su tharo maru ona ma ki arai ba pangal puthok laga lamoi masing tingam na hat pani adu masing tingam na lamoi sing yom selai ngarang ngang kan khongna kudak ta lamoi miyam yom selaga singlen sana adu chikpo masagan adu chegai ba hek ta lamoi miyam yom sen kre kaksiang na athum ngamuk amada yom sen na machet chila chabagum na singlen sana adu yom sen kre hekta singu paibani lamui sing sana ko nungi hek ning thaugi phamba lang adugi mamang da lamui meyam pu muna thanmani thabal gi mangal dur mayik sing ubada pum mangal ngan thoi sumna lawram le hairaga khangaudana uri do masadu laimai da patrak ta gi lamui meyam mar adu ta sin ki mora ma ko ting thok laga uri dei haidana lauki do mahana tasili ba jaga adu da lamui sing amata sokti yam khraba lamui do uri ne tasing ki ba jaga adu ihang hang na mamai na khajik phawa thing da mani mora ma su thangna mi kopta wa ba ga kai ga masa do ngasai khongpak na kan na changne sana na kau ki ba du dagi sena ko khang na lairam ba do ma ki mamita uri rei do lamui miyang gi marakta tasing ki ba du da khang pa pat ki ba loina na ning thau torong khong gi phamba la du da long na hai tharaga mak adu mak wakhal mang na ngai da tombum ai kri nung sa na mapung pha na kingarak laba nongpuk mai kai gi namit thork laba matam moramba mamit kakla khara singak leu wan thara matu dagi kya lak kadai no koi bu du yengi thangna mi kupta mak pum na wakhal du lakli tapna machi la du da uri rei sona phamba lang du dagi hawale uri rei su ngasai ta khriba mafam adu da lairam dabado morama makul aduna mamit adu khumlaga uri rei hayna kapli lamui sing adu gi machinjak su oiram lagani haidana phaniyam na ahing adu da yam khiba lamui adu di haujikti lamui masing phaniyam na hantaramni ina pung chai pungang na lairam masi da sadu machet kaya su tarari sumna lairinge khangaudana ma ki manakta uri prapap sangak le hairaga moramba haidana kaurei moramba kangpre kang mamai pang thurukpada uri re do manakta leptuna lairamni uri rei haidana kauraga uri bu mathar sen kon sinchai ningthaugi phamba aladuda uri reina moramba haujikti pumnamak loikri pumnamak maru mangkri nanga nungai na komlen tukun tan baduda ai nang bu hauba ngairam mani uri rei singlen chanadi kulla sida lairiba koibada saktariba lamui sing masing thingamdana machet setuna makoi gi machinjak matha oikri maki aroye khamtan kri laglo taibang mioi misam ai khoina laimarin bi amadi matik lairaba ningthaugi phambalda koina kaphadi laglo uri raina mora mabu samduna ningthaugi phambaldu dagi kumtharakli aduga maangna tapna khong sikli ba mora madu bu saure hairaga khulla domna laklam ngarang ahingda wakhal loksing laiba lon ingna singna lehoba khunja singdo tapna thongnarakli hairaga lambi lamjaudu tauri badu yeng miya madugi marak lambi aduda ikheng nai mutara ba marak aduda uri raina mora mabu samli hairaga puselakli tamasida bem du sumasa bu kole hairaga kapli bani mangola somda samjai ju kari tawgudabano tapham khangdana lai ngarangi akiba fanglaba sakta madu sana kunungda lairamgani haiduna thajaraduna masani pi uri raibu yengba chatludribani makhoi maksu uri rai tapna moramba bu samle hairaga mani mamagi mayum tamna pusilak jamiyoi singsu makhoi anigi matungda wahai karisu haidana inaraklam asumna morambado phachina irenjana mangol machi amada pothale matam di hauki sayol amagi matung morambasu haujikti masado phaniyam kankhale uri reisu karisu tawdri pawadu uri rege mama mapa ani da pibadegi uri rege mama mapa ani maksu masanu pi uri reibu lawba laglami imagi biyama laglo selasi
Uriday mama ampani magnalaw balak larabada mani mamagi mayumda mangola duda haufiyam illaraga paglang duda ngatharaga layriba moramada haipetang mami adu yengamlaga mominok tamna mani mamada subidai piramli hairaga gariza kakhatna maki mayum lamdam sarmai kai tamkhirami adubu uridaygi aroiba mityeng pakhung oina chalamliba misi adunadi karigumba thamoy adudi ithilama pina wahang kayadi morambagi mafamda hanglami morambasu mamonokna thaudokriba gari adu tamna makhut hairaga lehoi matang asida nungthil chaibi hairiba wari asi mapung phana losinjari wari asi pathoksaba matamda soiki lankiba kaya yaurabasu mayamna ngakpigani aroibo oina bikasi NBS na mayambu khurumjari